hichini ay binti yan muk skopla lahnabes wentail. Telum kinal bantitaleme kolma pajalux mukul bitil hunna. Hainto mababay el chamko tanjun. Melel hnaochte aynis mukul balo milaletik. Hich binutil chul balo milaltik ini. Júpiter, Marte, Venus. Te aktik lambilis bilik. Ashan aishan yantik bayel tut balo milaletik. Mash juta hasta yel. Lom tutik. Tamelel ay mash juta ilel. Manjuk yaskelu yikta hunjilu hibal ekes bihil. Ay machatik ya teline hikiyil el eketik. Il eketik sbilik. Kalal ayhtul il ek yastata il el hun yachil tut balo milale. Ya yabe sbilin hun ahtalil. Ya yalbe hichuk yakaltik tut balo milal 325. Lachtata nopel bitil ha tut balo milal B612 te banti hachem tal el tech inya holil eke. Ay lachtur il ek Turquías lumal. Las tata il el hun vueltas o kilo hibal ek ayish bayil habil. Haj il ek ini la ya tanael te 20 kot ta il el yun. Ta hun mukul soble hiu il ek etik. Ashan maik mach las chun. Tas kach te lom yantik yil el skus pak slapor ae. Melel slapor bats il skus pak yun Turquía. Hich chopol stalik te mukul chichba etetike. Hauk meto, Julio Rail tanabi el stohol te tut balumil al B612. Taskaj tul ahualil ta Turquía. Te las tens lumal tas lapel skus pak kashlanetik kiun Europa. Awil tayan habil chakot ta mukul soble te ilek into. Komeslapo gislek il skus pak kashlanetik. Spisil answini ketik las chunikish ate 20 las hastal tese. Vaya el 20 lach cholbe y escoplal, tas cuenta te tut balumil al B612. Soklah kalbe y yahtalel. Hame tas karte machatik yihis skol el chichba etetike. Melel te niwak answiniketik yas mulanik te ahtaletik. Te me yawalbe skoplach tul yach la molol. Kash el mas naix hok y el 20 lom muk skoplal. Hich bitil. 20 ya el skop. 20 yas mulan yistalanel. O. Yalach was mulan animal tabanti stobox ba pehpenetik. Yan stukel inmeto. Yanas hok oyik. Hayeb ya bilal. Hay tul yits ins bankiltak. Hayeb yalal. Hayeb tak en ya yits tohel testate. Hanash sok ini. Skuyik ta yasnabe yikis baa. Teme ya kalbetik tul mukul answinik. Ay hun went ubil na. Roshos yilels bakul. Nichi maltik shanish. Sok ay tsumu tetik tas hol nail. Mash hul tas holik bin yilels ubilal. Puersa yaskanik albeyel. Ay la kil hun na lom toyos tohol. Hana shich went se yotan yayalik. Ah, tamelel kast ubil tenae. Teme ya kalbetik. Yun ya naik a temel el kushul te chinya holileke. Ya kalbe este ya sehin. Tukbil stalel. Soklask anjkot ala tuminchih. Mas nabe ixwenta sok mas chunik. Ashan te mach ellas anjkot ala tuminchije. Ya tanael te ainan iskushli haltabalo milalae. Hauk meto. Te mukulans winiketike. Mas yichotik tamuk. Te mejich yakaltike. Yayalbotik te lom stal el alnich an yakhak wahtik. Yan stukel te me yakalbetik. Te lum kin albantilih kem tal el techin yahualileke. Ha tel tut balumil al B612. Tohnas chunik istukel a. Mava yasnakikisha. Bintik ankutik. Hnauhtik te hich ni stal elik a. O bolsbaik. Te alnich anetike suentash obo lachtas tohol te mukul answiniketike. Melel ho tike come yahnabe itik skoplal te kushinele. Yanash ktsela itik te ahtaletike.
Kota ni guante la huk hach cholel ha lo il kopini. Hich bit il yash hach ta cholel name il kopetik. Kota nuk lahkal hichini. Ta name ik inal. Kushin lach tulch in yahwal il ek ta hun tut balumilal. Yo tan lach snabe isba. Chtuluk smolol. Ha ini ha mel el kop kohem ta stohol te machatik snabe ik suen ta kushinele. Mamech mulan. Te me biluk nash ut il yayilik te hun yachtzi baye. Kalal yashul ta hol te hmolole. Yahmel ko tan yun. Waki bishabil suhtel bael. Yich ogbal yala tu minchich. Te me yachtzi bay beskopla lito. Nyun kan yahul testako tan talek. Melel tuufin las ba te me ay tul kamigo kotike. Te me yashchay ta ko tan tike. Yakich betikstall el temukul answiniketik. Te hanash bahem yo tanik ta ahtaletik. Yul mabash kot ta toholini. Lach manish bay el bono hibaletik. Ta kabilalini. Goko yakak ko tantas pas el lokon bahetik. Ha toshana. Te metaspisi kuslehal. Hanash pasoch uch chanetik. Te banti hamal. Sok te banti makas chuhte. Kalal aiton ashwake kabilala Yakabe yipas pases lokon bahil. Kotanuk te wen hichuk nash yilel yashlok Manchuk me mach na te me lek nash yashlok ta pasel kune. Aywa manti lek, sok banti ma lek yashlok. Yanis chaita kotan chtebuk, bin util tabon el tesbak etale. Li, lom toyo yilel zbak etal te chin yaholilek Yan stuk el telumine, kash chin snahti lok tabonel. Mabash julish ta holta lek bin yilel teskus pak Shchach un kotan, hujuba lek na shashlok, ashan ma spisiluk ora. Anyuan mabash hulta hol, spisil te bitik chin muk skoplale. Ashan chay bonik mehmulta wotanik. Melel mabas mulan binti lek yas choltik lantej tut mololae. Lajuan skuita jun pajaj tal el sok. Ashan tejone, magna yilel koht ala tumin chikta yutil skashaule. Melel, pajal wanish tal el sok teniwak chichba etetike. Mama lubon wanish.